ang sungna mo sungono daw jurati to disi manmani tibra mo tharok phaimani prai 3 year ka tingka daw konto state government mangsi salok tongko kai norok boroni rang mani norok mai ke subala ba tam interest enggi norok 30% no mai ke subala hambai berana hambai sungma magai chini media person sono apona bugosono baksa baksa onek sungno social media ni bisintino baksa baksa comment khayo yang rangnao he se rogno kintu aba ya actually sung sanam sungma gabono sung jotono gurui sini tipramo thani naharmuno sung poila NGO khaipro hatino sung sini lukurongno eba sin tiprasa do fano sung suba su khaima bisintino sung tawsujara sin tipramo tha sini mungtungo sini bubagram bisinte amna sung sanam sungma hekai tinibo sung haino hai sung keboni suba suya sung jotono oro sung je fureso tongnai eba baksa phaya tongo jotono bo 10 taka bo 20 taka bo 100 bo 200 jar jar je man sakai sung pal baksa ko baksa kai sung sobanango obo kebni kuno phanja na state ne na edisini obo sung jotono sung personal jar jar sung manti sung pakai suba lagan klayo obono sanam sung kai tini chini taku rores ni kono sung kicha sanam sungango tan himale bo saksuri hamia prai koyek bosor ngjangno tan himale rang pusa kiriba sinti brasa sung besirwang kiri sung saima mani kai bini bokhro kaisa dokuma hote tamnai bokhro thui jomikha thui jomongai rang pusa kirin bagi kiri jaba ini rang pusa donghala ayara saiba bairo gofang klangi phunu kagele botisa bachima khamo ba thangima khamo bin umor kintu ba tini rang pusa kirin bagi sung obono time to time sung thimote suwe mali aba sung susubana moto sini ophan kiri phano sung kisa misa roi chuba laikha kintu phano boron naruk malia bini tini nokhungo tamna bini income khne tep kep guri bosi chala saijong te bini logi tongo te bini charai buri simi mangni tongo 6 bosor masa te 12 bosor masa borong ni kono income kure kirija ba awon bagino bini saksuri hamen bagai botini doctor go kaham kai treatment khaimen bagai umur sokse athania thima klaika aboro sung ni jibo belaikai tamna khadujak eba bukharok belaikai tongthogia ba hanya haipano ko kure tamna kaitoni musungma bisintino ungkhaini jeng khakayo musung yaphano sung chini borok sung sina musung yaphano ba na umur yaphano kaitoni ungmani bisintino ungkhaini jeng khakayo sung kha hamyaphano sung tini palbaksa kisa suba so khaimaka abono sung sanama songango ngai ang te sung sene paithago tabo social media jugo no tangai mo ke lukorokno phununa musung ba phune kengyada ba kabmo borok tangi phunuk mo herok hintom hinmane nugota nok tangi phunuk musung kisa sagre hambai abono sung phunungani abo actually sung chi tamne sung nijini saksa kotor khanya bagaya ba sung nijini borong manna bagaya sini phunungma ngai sung abono social media jugo agiro oro nukhana sini tipra mutha ungman hotechi puila jekono party tamnai buni suba su khaimani sung nugo hina ang khakhayo age do jemon de IPF te BJP phanga ba CPF phanga age do no nukhana kono ba hike suba su khaimani sung nijibo nugya ba khaima ba krei kintu jokhon te chini bobagra NGO hini chengkha NGO hotino chini bobagra suba su khai no tini baksa baksa ono party ro chini suba su khayo chini motha to sung khain dong all tripura ba hike khain dong sung nijibo khain dong kebo thaklaya sung tibrasa khabaksa phanbaksa kai sung ba hike chubalai to o chubamani jinis no bui rungthung ba surungtu nei kona koni je chini tibrasa tonai lokurok noni social media ba noni channel bisinti kai bui nugo surungtu niche sung obo rimaningo hamba ngai nono to tibramo thani senkra rok hamjagei kisamisa chuba phaikan tam sanai bong boge ang bong no mo hai kori jara mo borok no chuba ma bagai hambai mariu tam gai sung bo tam kai khaina ni borok kisamisa chuba ma bai amo bai da laimana bong nang belai belai ke ham bumu kya sagra amu Pratima de Burma o kamin bumu khay Lathabari oh okay hamba